Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws, ntawm no kuv yog Nrwv Ham lossis kuv lub npe Hmoob hu ua Ntawv Yaj. Kuv yog niam Tswv Neeb Ham. Kuv zoo siab heev uas koj tseem siv lub sij hawm los koom nrog kuv. Lub sij hawm no, kuv thov los hais peb los txog ntawm kuv cov dab neeg. Yav dhau los kuv kuj muaj ib co neej neeg thiab tab sis nim no kuv tsis piav neej neeg lawm. Kuv txiav txim siab piav dab neeg lossis maub leeg hu ua lug nruag xwb. Kuv cov dab neeg ces ib txhia yog neeg piav qhia rau kuv, es kuv mam li muab coj los piav rau nej mloog, thiab ib txhia ces yog dab neeg uas neeg sau, es lawv muab xa tuaj rau kuv, es kuv mam li muab coj los piav rau nej mloog, thiab ib txhia dab neeg ces yog kuv yog tus txhais lossis kuv yog tus sau, es kuv mam li muab coj los piav rau nej mloog. Lub sij hawm no zaj dab neeg uas kuv yuav piav no muaj lub npe hu ua Romeo and Juliet lossis Romeo thiab Juliet. Ua ntej kuv yuav piav zaj dab neeg no, cia kuv qhia keeb kwm me ntsis txog tus sau, swb nej thiaj li paub tias tus sau zaj dab neeg no muaj koob ntau npe npaum li cas. Tus sau zaj dab neeg no nws lub npe hu ua William Shakespeare. William Shakespeare yog haiv neeg English. Nws yug nyob rau lub teb chaws United Kingdom lossis ib txhia hu ua England lossis ib txhia hu ua Great Britain. Nws yug nyob rau xyoo 1564, thiab nws tag sim neej nyob rau xyoo 1616. William Shakespeare yog ib tug writer lossis txhais ua lus Hmoob, ces nws yog ib tug uas sau dab neeg. Yog hais tias nej loj hlob nyob rau cov teb chaws uas hais lus English, ces feem coob sawv daws yeej paub tag tias William Shakespeare yog leej twg, vim tias cov xib hwb qhia ntawv nyob rau tom tsev kawm ntawv, lawv yeej muab William Shakespeare cov dab neeg coj los qhia rau cov me nyuam kawm ntawv coob heev li. Yog li, cia peb mus nkag rau zaj dab neeg hu ua Romeo and Juliet. Zaj dab neeg no kuv yuav piav mus rau seem li tus poj niam lossis tus ntxhais qhev uas tu Juliet loj. Zaj dab neeg no nws hais tias, ua ib sim neej nyob, tu lub siab tshaj plaws li vim tias tus me nyuam uas kuv hlub tshaj plaws tau tag sim neej lawm. Nws tag sim neej tsis yog tag vim tias nws muaj mob muaj nkees, tab sis nws txoj sia tau tu vim yog los ntawm kev hlub nkaus nkaus xwb. Zaj dab neeg no yog ib zaj uas neeg ntiaj teb hnov thiab paub coob heev li, tab sis nej hnov zaj no los ntawm cov sau dab neeg xwb. Lub sij hawm no, cia kuv piav kiag, xyov nej thiaj li hnov los ntawm kuv uas yog ib tug nyob rau hauv zaj dab neeg no. Qhov kuv piav no yuav txawv me ntsis li uas nej hnov hnov dua los lawm. Tej lub sij hawm yuav tsis raws li nej paub. Kuv yog tus poj niam uas tau pab Romeo thiab Juliet nkawd nrhiav kev sib ntsib, sib tham thiab sib hlub. Kuv piav raws li peb lub neej, peb kev sib txuas lus, es tsis piav raws li uas nej nyeem li uas neeg sau dhau los. Lawv, kuv pab Romeo thiab Juliet nkawd npaum li cas los pab tsis tau. Thaum kawg, nkawd ob leeg txoj sia tu tib si lawm thiab. Cas cov laus pheej yuav los txiav tej hluas txoj kev sib hlub? Cas cov laus pheej yuav los muab tej yam uas tsis muaj kev sib haum xeeb coj los hais los txiav tej hluas txoj kev sib hlub? Cas es yuav muab ob lub xeem coj los ua plaub ua ntug, coj los sib ceg sib ntxub, coj los txiav txoj kev sib hlub? Kuv yog ib tug niam tsev uas muaj hnub nyoog lawm, tab sis kuv kuj tsis tau los laus heev thiab. Kuv cov me nyuam twb loj tag thiab muaj cuab muaj yig tag lawm. Kuv ua hauj lwm rau ib tsev neeg yog xeem Capulet. Tsev neeg no, lawv muaj meej mom thiab muaj txiag nplua nuj nyob rau lub nroog Verona. Verona yog ib lub nroog nyob rau lub teb chaws Italy. Kuv tes hauj lwm ces yog tu thiab saib xyuas khub niam txiv xeem Capulet no cov me nyuam. Khub niam txiv xeem Capulet no, nkawd tseem hluas thiab tsis tau los laus heev. Nkawd zoo zoo nkauj zoo nraug, ces nkawd kuj yug tau nkawd cov me nyuam los kuj zoo zoo nkauj zoo nraug ib yam li nkawd thiab. Nkawd muaj ib tug ntxhais lub npe hu ua Juliet. Lub sij hawm ntawd, Juliet muaj hnub nyoog 13 lub xyoos xwb. Nws yog ib tug ntxhais loj siab ntshua, plaub hau dub nciab thiab ntev ntws txog rau ntawm nws lub duav. Nws cov nqaij dawb mos nyoos, nws cov kaus hniav dawb paug xwm yeem kawg. Nws yog ib tug ntxhais uas luag nyuj hnyav, hais lus zoo nrog txhua leej txhua tus. Nws lub plhu lub cev los zoo nkauj, nws lub siab los zoo nkauj heev thiab. Nws nyuam qhuav loj kiag tiav nkauj tseem tsis tau muaj ib tug hluas nraug dua li. Ua li kuv twb hais los lawm, Juliet niam thiab txiv yog ib tsev neeg uas muaj meej mom, muaj koob nto npe, muaj txiag nplua nuj. Txhua txhua lub xyoo, nws txiv thiab nws niam nkawd yeej ua ib lub koom txoos es caw cov neeg tseem ceeb tuaj nrog nkawd noj haus, hu nkauj thiab qoj cev ua si ua ke. Yav dhau los ces nkawd ua koom txoos los Juliet tseem me ces tsis muaj dab tsi. Tab sis nyob rau xyoo ntawd, Juliet loj tiav nkauj lawm. Muaj ib tug tub hluas los laus lawm, tab sis txawm tias nws muaj muaj hnub nyoog lawm los nws tsis tau muaj poj niam. Nws yog xeem Paris. Tus tub hluas Paris no, nws txheeb ze rau tus tub huab tais. Paris pom tias Juliet loj hlob tuaj es nws zoo nkauj heev li, nws kuj nyiam Juliet heev li. Nws thiaj li mus thov Juliet txiv kom muab Juliet rau nws yuav. Vim tias tus tub hluas Paris no, nws txheeb ze rau tus tub huab tais, thiab tsis tas li xwb, Paris yog caj ces muaj meej mom thiab muaj txiag nplua nuj heev. Yog li Juliet txiv ua tsis tau li cas, Juliet txiv thiaj li teb rau tus tub hluas Paris no tias nws tus ntxhais tseem hluas heev. Juliet nyuam qhuav muaj 13 lub xyoos xwb, twb tsis tau muaj 14 lub xyoos. Yog li Juliet txiv thiaj li hais rau tus tub hluas Paris no tias muab Juliet qhaib rau Paris lub sij hawm ntawd xwb, kom Paris tos li ob lub xyoos tom ntej, kom Juliet muaj hnub nyoog zos es mam li muab Juliet rau Paris yuav. Paris kuj hais rau Juliet txiv tias ua li los ua li. Yog li Juliet txiv thiaj li txais Paris lub qhaib rau Juliet lawm. Juliet niam thiab txiv kuj mus hais qhia rau Juliet tias tus tub hluas xeem Paris twb qhaib Juliet lawm, es kom Juliet yuav tsum tsim txiaj. Juliet kuj tsis xav yuav tus tub hluas Paris vim tias tus tub hluas ntawd nws los laus heev lawm. Tsis tas li xwb, nws tsis zoo nraug li. Tab sis tus tub hluas no ho txheeb ze rau tus tub huab tais thiab yog noob muaj koob ntau npe, ces Juliet hla tsis dhau, Juliet thiaj li lees yuav Paris. Nyob rau peb lub teb chaws thiab nyob rau lub sij hawm ntawd, cov ntxhais yeej cam tsis dhau niam thiab txiv li. Niam thiab txiv hais li cas ces cov ntxhais yuav tsum cia li ua li niam thiab txiv hais xwb. Lub sij hawm ntawd, poj niam lossis cov ntxhais hluas yeej tsis muaj cai yuav cam tau leej niam thiab leej txiv lossis cov thawj coj ib qho hlo li. Yog li Juliet txiv hais rau Juliet tias, twb yuav txog peb lub koom txoos es tus tub hluas Paris yuav tuaj saib koj. Sij hawm nws tuaj ces koj siv sij hawm nrog nws sib txuas lus kom neb sib paub. Neb mam mam sib txuas lus ua ke kom neb sib paub, es ob lub xyoo tom ntej no neb thiaj li tsis qus qus, es lub sij hawm uas neb los sib yuav neb thiaj li sib ncawg. Juliet kuj teb rau nws txiv tias ua li los ua li. Nyob rau hauv peb lub nroog no, muaj ib tug tub hluas lub npe hu ua Romeo, nws yog xeem Montague. Kuv kuj tsis paub meej tias xyov yog vim li cas es xeem Capulet uas yog Juliet lub xeem thiab xeem Montague uas yog Romeo lub xeem sib sib ntxub heev li. Raws li kuv ib txhis nco los, ces ob lub xeem no yeej sib sib ntxub puag thaum kuv xeev xwm los. Lawv tej tub tej ntxhais ces lawv yeej tsis pub sib yuav li. Kuv kuj tsis tau nug Romeo tias nws muaj pes tsawg xyoo tab sis kuv saib nws xwb ces kuv xav tias tej zaum nws muaj hnub nyoog li 17 rau 19 lub xyoo ntawd. Nws yeej hlob Juliet zog tab sis nws kuj tsis tau los laus heev. Romeo yog ib tug tub hluas uas loj siab ntshua, zoo nraug ntxiag. Sij hawm nws luag, nws muaj ob tug kab lias nyob rau ntawm nws lub plhu. Nws loj siab ntshua, nws zoo nraug heev li. Tos Juliet nyiam thiab qaug kev hlub nraug Romeo heev li los, kuv yeej tsis tau pom dua ib tug tub hluas uas yuav zoo nraug npaum li Romeo thiab. Romeo kuj yug rau ib tsev neeg uas muaj meej mom, muaj koob nto npe, thiab muaj txiag nplua nuj heev thiab. Raws li Romeo hais qhia rau kuv, ces Romeo nyiam nyiam ib tug ntxhais hluas lub npe hu ua Rosaline. Tab sis tus ntxhais hluas ntawd tsis nyiam Romeo. Xyov Rosaline xav thiab pom li cas es Romeo zoo nraug tas npaum li, es Rosaline tseem tsis kam tham Romeo thiab. Romeo hais tias Romeo kuj tu tu siab thiab chim chim heev. Nws mus zaum nyob rau ntawm ib tsob ntoo, es nws tseem pheej khwv tswv yim seb nws yuav ua li cas es Rosaline thiaj li nyiam nws. Lub sij hawm uas nws tseem zaum hauv qab ib tsob ntoo, muaj ib tug kwv tij tuaj pom nws. Romeo tus kwv tij ntawd lub npe hu ua Benvolio. Benvolio hais rau Romeo tias, Koj quaj dab tsi? Romeo teb Benvolio tias, Kuv nyiam nyiam Rosaline tab sis Rosaline twb tsis nyiam kuv li. Benvolio hais rau Romeo tias, Koj ruam los cas koj pheej quaj na? Rosaline twb tsis zoo nkauj li na. Nws twb tsis zoo nkauj ib nyuag qhov phim koj li, es koj pheej yuav chim ua luaj ua tus dab tsi? Hluas nkauj muaj coob muaj ntau, es mam li mus nrhiav dua tus tshiab. Lub sij hawm thaum uas Romeo thiab Benvolio tseem pheej sib tham txog Rosaline, ces nkawd ntsib peb ib tug tub mab tub qhe uas ua hauj lwm rau Juliet tsev neeg thiab ib yam li kuv. Tus tub txib ntawd tau daim ntawv uas sau cov neeg npe uas raug caw mus rau Juliet txiv lub koom txoos. Romeo thiab Benvolio muab daim ntawv coj los saib, thiab nkawd nyeem cov npe uas sau nyob rau hauv. Ua cas nkawd pom Rosaline lub npe sau nyob rau hauv thiab? Romeo zoo siab heev. Ua cas tsev neeg Capulet caw Rosaline mus koom lawv lub koom txoos thiab? Nyob rau daim ntawv caw, nws qhia tias cov uas mus koom lub koom txoos ntawd yuav tsum hnav ris tsho li cas mus rau li cas. Lawv yuav tsum looj ib lub mask mas mam li mus tau. Lub mask yog ib daim ntaub lossis yog ib daim dab tsi coj los npog lub plhu, es tsis hais lub qhov muag xwb kom pom kev. Yog li Juliet niam thiab txiv lub koom txoos yog ib lub koom txoos uas yuav tsum looj ib lub mask coj los npog lub plhu es thiaj li mus koom tau. Romeo tus kwv tij Benvolio hais rau Romeo tias, Koj nyuaj siab ua tus dab tsi? Hluas nkauj muaj coob muaj ntau, muaj cov zoo nkauj tshaj Rosaline na. Mus, mus es kuv mam li hais ib co kwv tij thiab, es peb coj koj es peb mus koom xeem Capulet no lub koom txoos hmo no. Yog li Romeo thiaj li teb rau Benvolio tias mus los mus, tab sis tos Romeo kam mus los twb vim yog nws pom Rosaline lub npe nyob rau hauv daim ntawv caw lawm. Romeo thiab Benvolio nrog rau cov kwv tij kuj tsis muaj daim ntawv caw, tab sis hmo ntawd Romeo kuj ua zam thiab nrog nws cov kwv tij nyiag mus koom Juliet lawv lub koom txoos. Vim cov neeg uas tau koom lub koom txoos ntawd sawv daws looj lub mask lawm, ces sawv daws kuj tsis paub tias leej twg yog leej twg. Lub sij hawm uas Romeo tuaj txog rau ntawm Juliet lawv lub koom txoos, Romeo kuj mus nrhiav Rosaline tab sis nrhiav tsis pom. Romeo ho mus pom Juliet. Lub sij hawm ntawd Juliet tseem tsis tau looj nws lub mask rau ntawm nws lub plhu. Juliet zoo zoo nkauj heev li. Ces Romeo pom dheev Juliet xwb, es nws cia li nyiag nyiam Juliet heev heev li lawm. Ces nws ib sim neej es tsis tau pom dua ib tug ntxhais hluas uas yuav ntxim nyiam es yuav zoo nkauj raug nws lub siab tag npaum li no li. Lub me cev nkauj xwb los ntxim nyiam ua luaj, lub plhu los ntxim nyiam ua luaj li. Nws cov me plaub hau los ntws ntev loo ci nplag, ntxim nyiam ua luaj li. Romeo cia li qaug kev hlub nrog Juliet ceev ceev lub sij hawm ntawd, nws cia li hnov qab txog Rosalind lawm. Lub sij hawm uas Romeo nyiag mus rau ntawm Juliet lawv lub tsev, es nyiag mus koom Juliet lawv lub koom txoos, nws tsis soj ntsuam nws tus kheej zoo, nws tsis khiav nraim, vim nws pom Juliet zoo zoo nkauj heev, ces nws cia li cem nws lub mask ntawm nws lub plhu, seb nws thiaj li pom Juliet meej zog. Nws cia li ua twj ywm saib Juliet mus rau ub rau no tsis nco qab txog looj nws lub mask. Lub sij hawm uas Romeo tsis npog nws lub mask rau nws lub plhu lawm, Juliet ib tug nus uas yog ib tug nus kwv tij thiaj li pom Romeo. Lub sij hawm uas Juliet tus nus kwv tij pom Romeo, nws thiaj li npau taws heev li. Nws thiaj li hais rau nws tus kheej tias, Ua, tus ntawd yog Romeo sav. Romeo twb yog xeem Montague, es yog xeem uas peb xeem Capulet no ntxub tshaj plaws li. Es ua li cas nws tseem tuaj rau ntawm lub koom txoos no thiab? Puas yog Romeo txhob txwm xav tuaj nrhiav teeb meem rau peb xwb? Juliet tus nus kwv tij thiaj li nrawm nroos mus rau tom Romeo, yuav mus muab Romeo ntaus, tab sis nws muaj ib co kwv tij los thaiv nws thiab hais rau nws tias, Lub sij hawm no tsis zoo rau koj mus muab Romeo ntaus vim hais tias muaj neeg tseem ceeb tuaj rau ntawm lub koom txoos no coob heev. Kom tus nus kwv tij ntawd txias txias, es lawv mam li mus muab Romeo xyuas tom qab cov neeg mus tsev tag. Yog li Juliet tus nus kwv tij thiaj li nyob twj ywm tsis mus muab Romeo ntaus. Lub sij hawm ntawd, Romeo yeej tseem ntsia ntsoov Juliet rau ub rau no mus rau txhua qhov chaw li. Nws qaug kev hlub heev nrog Juliet lawm, tab sis nws kuj txaj txaj muag thiab. Xav mus nrog Juliet tham, xav mus nrog nws txuas lus, los ntshai tsam Juliet tsis nyiam tsis kam thiab. Lub sij hawm ntawd Juliet kuj muab nws lub mask coj los looj nws lub plhu, nws kuj mus koom nrog cov neeg coob coob nyob rau hauv lub hoob loj ua ke lawm. Romeo tos tos ntev loo tsis pom Juliet tawm rov qab los, nws thiaj li hais rau nws tus kheej tias, Cas es yus ua ib tug hluas es yus yuav tsum muaj peev xwm thiab mas, cas yuav mus tais caus ua luaj li. Yus yuav tsum muaj lub peev xwm mus nrog tus ntxhais hluas ntawd tham, es yuav tsum qhia tau rau nws tias yus nyiam nws, seb nws thiaj li paub tias yus nyiam nws. Yog li Romeo thiaj li muab nws lub mask rov qab los looj nws lub plhu, thiab nws thiaj li mus rau hauv. Lub sij hawm uas Romeo mus nrog rau hauv chav uas muaj neeg coob coob, Romeo kuj mus nrhiav tau Juliet. Romeo kuj mus hu Juliet tias, Nyob zoo os tus muam. Juliet tig mus saib Romeo, Juliet kuj teb tias, Nyob zoo koj thiab os. Romeo qhia tias, Kuv lub npe hu ua Romeo os, koj lub npe hu li cas? Juliet teb tias, Kuv lub npe hu ua Juliet os. Ntawm no yog peb lub tsev, zoo siab txais tos koj tuaj rau ntawm peb lub tsev os. Sij hawm uas Romeo hnov kiag tias ntawm no yog lawv lub tsev, qhov no qhia tau rau Romeo kiag tias Juliet yog xeem Capulet. Romeo lub plawv yuav luag nres, nws txhawj xeeb heev. Ces tus ntxhais uas zoo nkauj tshaj plaws li es tseem yog xeem Capulet thiab. Ces tseem yog xeem Capulet uas peb lub xeem Montague ntxub tshaj plaws li. Romeo thiaj li xav twj ywm tias, twb los tau pes tsawg tiam lawm es peb ob lub xeem no yeej tseem sib ntxub yeej tsis sib yuav li. Txawm tias Romeo twb paub lawm tias Juliet yog xeem Capulet no los cas Juliet yuav zoo nkauj ua luaj li. Tag nrho cov ntxhais hluas uas nyob rau hauv lub kaum ntxoov no, Juliet yog tus uas zoo nkauj tshaj plaws li. Ces lub sij hawm no Romeo tig mus saib Rosalind, es cas Rosalind twb piv tsis tau Juliet ib qho luaj txoj plaub hau li. Romeo thiaj li hais rau nws tus kheej tias, txawm tias cov laus yuav sim ntxub npaum li cas los zaum no yus lub siab hlub raug yus tus yeeb ncuab lawm ces kav liam li lauj. Yog li Romeo thiaj li nrog nraim Juliet hmo ntawd, tsis pub Juliet nrog deb ntawm nws, nrog nws mus txhua qhov txhia chaw li. Vim tias Romeo nrog nraim Juliet li ces kuj tsis muaj ib tug txiv neej lossis ib tug tub hluas nyob qhov twg los nrog tau Juliet sib txuas lus. Juliet kuj nyob rau hauv chav uas muaj neeg coob coob los ntev lawm, ces nws kuj tawm rooj mus rau nraum zoov. Lub sij hawm ntawd Romeo los kuj caum Juliet mus rau nraum zoov thiab. Lub sij hawm uas nkawd ob leeg nyob rau nraum zoov, Romeo thiaj li hle nws lub mask. Juliet pom Romeo es ua li cas Romeo yuav zoo nraug ua luaj li. Juliet los cia li nyiam Romeo heev heev li lawm thiab. Tiag tiag mas hmo ntawd, Juliet twb yuav nrog Paris uas yog tus qhaib nws lawm ua ke tab sis vim tias Juliet pom Romeo ces nws cia li nyiam nyiam Romeo heev li lawm thiab, nws cia li tsis mus nrhiav Paris thiab nrog Paris ua ke li lawm. Tsis tas li xwb, Romeo los tseem hluas, tsis laus li tus txiv neej Paris. Qhov hluas thiab laus tsis hais tab sis qhov hais ces Romeo zoo nraug tshaj Paris 100 npaug lawm. Romeo nrog nraim Juliet, nkawd sib sib nyiam heev tuaj li lawm. Sij hawm lig lig lawm ces Romeo thiaj li tso Juliet cia me ntsis es nws mus nrhiav nws cov kwv tij kom lawv tsis txhob nrhiav nws. Yog li lub sij hawm uas nws mus nrhiav tau nws cov kwv tij lawm, nws thiaj li mus hais rau nws cov kwv tij tias kom lawv mus tsev es lawv tsis txhob tos nws, ib tsam nws mam li los tsev. Lub sij hawm uas Romeo mus nrog nws cov kwv tij sib txuas lus tham tag, ces Romeo kuj rov qab los rau hauv chav uas muaj neeg coob coob tab sis kuj nrhiav tsis pom Juliet. Lub sij hawm ntawd, Romeo thiaj li mus rau nraum zoov, nws mus ze ze rau ntawm ib lub qhov rai uas muaj ib lub balcony, ces hnov ib tug ntxhais hluas ho hais lus. Romeo nyob twj ywm mloog zoo zoo saib tus ntxhais hluas ntawd hais dab tsi. Ces nws mloog zoo zoo, ces yog Juliet lub suab. Nws hnov Juliet hais nws lub npe hais tias, Romeo, Romeo, Romeo. Lub sij hawm uas nws hnov Juliet hais nws lub npe, ua rau nws zoo siab heev, nws thiaj li hu Juliet lub npe. Juliet thiaj li tig saib cas pom Romeo thiab. Lub sij hawm ntawd Romeo nyob qis qis, ho Juliet nyob siab siab nyob rau saum lub balcony. Romeo thiaj li tuav hmab thiab tuav ib co nces ntoo nce mus rau saum Juliet uas nyob rau saum lub balcony. Sij hawm uas Romeo mus cuag tau Juliet lawm, Romeo hais rau Juliet tias, Juliet, kuv nyiam koj heev, kuv qaug kev hlub heev nrog koj lawm. Juliet teb rau Romeo tias nws los yeej nyiam Romeo heev thiab, nws los yeej qaug kev hlub nrog Romeo lawm thiab. Romeo thiaj li rub Juliet los rau hauv nws lub xub ntiag thiab nias Juliet. Juliet kuj nias pauj Romeo rov qab thiab. Lub sij hawm uas nkawd sim nwj tag, Juliet thiaj li nug Romeo tias, Koj yog xeem dab tsi? Romeo thiaj li teb Juliet tias, Kuv yog xeem Montague. Lub sij hawm uas Juliet hnov tias Romeo yog xeem Montague, Juliet ceeb thiab lub plawv yuav los nres. Nws nyuaj siab heev li, tab sis Juliet txiav txim siab tias txawm tias Romeo yog xeem Montague los puam chawj, Cov laus tsis sim nyiam tsis sim hlub los kav liam lawv, cia cov hluas mam li sim hlub. Romeo nyiam Juliet heev ces nws thiaj li nug Juliet tias Juliet puas kam yuav nws. Juliet los yeej nyiam Romeo heev li thiab, nws yeej tsis xav yuav nws tus qhaib uas laus laus lawm. Ces Juliet thiaj li teb Romeo tias nws kam yuav Romeo thiab. Romeo hais rau Juliet tias cia tag kis nkawd mam li mus sib yuav. Juliet teb tias ua li los ua li. Lub sij hawm ntawd kuv tsis paub tias Romeo nrog Juliet nyob rau saum lub balcony, ces kuv mus rau ntawm Juliet hoob pw, kuv hu Juliet lub npe, ces kuv pom Romeo nrog Juliet nyob rau ntawm lub balcony, nkawd ob leeg lub plhu nphob tas li. Juliet hais lus yau yau rau Romeo tias, koj nyob no twj ywm, kuv mus ib pliag xwb kuv mam li rov qab los. Juliet thiaj li khiav khiav los rau ntawm kuv. Juliet hais rau kuv tias, Tais, kuv thov koj tsis txhob qhia kuv niam thiab kuv txiv nkawd. Kuv nyiam tus tub hluas no heev, thiab nws los nyiam kuv heev li, wb sib hlub heev. Kuv thiaj li hais rau Juliet tias, me ntxhais, tus tub hluas no thiab koj neb nyuam qhuav sib pom xwb, es neb sib nyiam thiab sib hlub heev tau li cas? Yuav tsum sib paub ntev los lawm es thiaj li paub tias yus sib nyiam los yus sib hlub pob. Juliet teb kuv tias, Tais, peb tsev neeg yog ib tsev neeg uas muaj qhua heev. Kuv tseem hluas tab sis kuv yeej pom coob leej ntau tus tub hluas lawm. Kuv yeej tsis tau nyiam ib leeg twg npaum li uas kuv nyiam tus tub hluas no dua li. Lub sij hawm uas kuv pom dheev nws xwb, ces kuv lub plawv khiav tig tig toog toog, kuv lub cev xav nyob ze nws lub, kuv xav kom nws puag kuv nyob rau hauv nws lub xub ntiag xwb. Juliet los thov kuv dua tias, Tais, kuv thov koj tiag tiag li, thov koj tsis txhob qhia rau leej twg paub, thov koj tsis txhob qhia rau kuv niam thiab kuv txiv nkawd paub. Tus tub hluas no nws lub npe hu ua Romeo, nws yog xeem Montague. Kuv qhia rau koj paub tias Romeo wb yuav sib yuav. Tag kis Romeo yuav coj kuv mus es wb yuav mus sib yuav. Kuv hais rau Juliet tias, me ntxhais, thov koj txhob ram maj sib yuav, tos ib ntus tso. Juliet hais rau kuv tias, kuv tos tsis taus lawm os tais. Kuv txiv twb los hais rau kuv tias kuv txiv mam li tos ob lub xyoos es mam li muab kuv rau Paris yuav, tab sis kuv txiv hloov siab lawm. Kuv txiv twb los hais rau kuv tias kuv txiv laj laj saib xyuas kuv, tsam ntsis kuv tsis tsim txiaj ces kuv txiv hloov siab lawm, es kuv txiv muab kuv rau Paris sai li sai tau. Tais aw, Paris es laus li laus, thiab nws twb tsis zoo nraug ib qho hlo li. Kuv yuav ua li cas mus nrog tau nws ua neej os? Lub sij hawm ntawd Juliet cia li quaj quaj, nws los los kua muag heev. Kuv thiaj li mus muab Juliet rub los rau hauv kuv lub xub ntiag. Kuv hais rau Juliet tias, me ntxhais, koj tsis txhob quaj quaj mog. Kuv cia li tsis paub xyov yuav ua li cas thiaj li yuav pab tau Juliet, ces kuv cia li nrog Juliet quaj thiab xwb. Lub sij hawm uas Juliet quaj quaj tag, nws kuj rov qab los thov kuv dua thiab, nws thov kom kuv tsis txhob hais qhia rau leej twg paub tias nws thiab Romeo nkawd yuav mus sib yuav tag kis. Lub sij hawm ntawd kuv ua tsis tau li cas ces kuv cia li cia Juliet thiab Romeo nkawd nyob nkawd. Hnub tom qab, Romeo thiaj li coj Juliet mus rau ntawm ib tug txiv plig lub npe hu ua txiv plig Lawrence. Lub sij hawm uas thaum Romeo thiab Juliet nkawd mus txog, ces thaum xub thawj tus txiv plig Lawrence ntawd kuj tsis tshua kam muab Romeo thiab Juliet nkawd sim txis ua txij ua nkawm, Vim tias tus txiv plig Lawrence ntawd yeej paub zoo lawm tias xeem Capulet uas yog Juliet xeem thiab xeem Montague uas yog Romeo xeem, ob lub xeem no lawv yeej sib ntxub ib txhis los, lawv yeej tsis pub lawv tej tub tej ntxhais los sib yuav. Yog li ntawd thaum xub thawj nws yeej xav hais tias tsis tau ntshe tsis pub nkawd sib yuav, tab sis nws kuj xav xav mus xav los nws kuj xav tias ob lub xeem no sib ntxub ntev dhau hwv los lawm. Txog lub sij hawm uas ob lub xeem no yuav tsum muab txoj kev sib ntxub tso tseg, ob lub xeem no yuav tsum tig los sib hlub. Yog li yog hais tias Romeo thiab Juliet nkawd sib nyiam lawm, es nkawd kuj sib hlub heev, tej zaum nkawd txoj kev los ua txij ua nkawm yuav rub tau ob lub xeem no los muaj txoj kev sib hlub thiab. Yog li txiv plig Lawrence thiaj li xav tias ua li los ua li, muab nkawd los sib txis ua txij ua nkawm, es tej zaum thiaj li yuav pab tau ob lub xeem no los sib hlub. Yog li txiv plig Lawrence thiaj li muab Romeo thiab Juliet los sib txis ua txij ua nkawm ua niam txiv ua ke. Hmo uas Juliet yuav Romeo tag lawm, ces Juliet tsis qhia nws niam thiab nws txiv, tab sis nws kuj los qhia rau kuv paub. Nws kuj los hais qhia rau kuv tias, Tais, nag hmo uas kuv hais rau koj tias Romeo thiab kuv wb yuav mus sib yuav, es kuv hais qhia rau koj paub tias Romeo wb twb mus sib yuav ntawm txiv plig Lawrence tas lawm nawb. Kuv tseem tsis tau hais qhia rau kuv niam thiab kuv txiv nkawd xwb. Tab sis tais, kuv thov koj, koj tsis txhob hais qhia rau kuv niam thiab kuv txiv nkawd. Cia kuv tos es lub sij hawm zoo zog es kuv mam li los hais qhia rau kuv niam thiab kuv txiv nkawd paub. Juliet tsis pub kuv qhia nws niam thiab nws txiv paub tias nws yuav Romeo lawm. Juliet los hais rau kuv tias, Tais, lub sij hawm no lig lig lawm, es yog hais tias Romeo los rau hauv tsev no, Romeo mam li nce mus rau saum kuv chav pw, ces tsam tsis muaj neeg pom Romeo. Es yog li kuv thov koj, koj pab mus nrhiav ib tug ntaiv, es koj muab coj los tuam rau ntawm kuv lub balcony, es Romeo mam li nce ntawm kuv lub balcony los rau hauv kuv chav pw xwb. Kuv saib Juliet, kuv kuj hlub Juliet thiab, kuv thiaj li ua li Juliet hais. Kuv mus nrhiav tau ib tug ntaiv coj los tuam, ces Romeo kuj nce mus rau saum Juliet chav pw. Romeo kuj mus nrog Juliet pw ib hmos. Thaum sawv ntxov, Romeo mam li sawv ntxov rov qab mus tsev lawm. Lub sij hawm nyob rau yav sawv ntxov uas Romeo sawv, es nws tab tom taug kev mus tsev, nws kuj mus ntsib nws ib pab kwv tij tab tom nrog Juliet cov nus kwv tij sib ceg heev heev. Lub sij hawm ntawd Romeo thiaj li mus kem lawv. Ces Juliet tus nus kwv tij uas pom Romeo rau hmo ib nyob rau ntawm Juliet niam thiab txiv lub koom txoos, nws chim heev, nws tsis zoo siab rau Romeo thiab, vim hais tias nws twb pom Romeo thiab cov kwv tij mus rau tom lawv lub koom txoos uas tsis muaj daim ntawv caw. Lub sij hawm Juliet tus nus kwv tij pom Romeo, nws chim npau taws heev li, nws thiaj li los hais rau Romeo tias, Kuv twb pom koj tuaj rau tom Juliet lawv lub koom txoos hmo ib. Kuv yeej paub lawm hais tias koj thiab koj pab niag no, nej yeej tsis tau raug kev caw los ntawm kuv tus txiv ntxawm. Tab sis kuv twb paub nej cov ko lub siab tag lawm, nej txhob txwm tuaj ua kom peb lub koom txoos puam tsuaj xwb. Juliet tus nus kwv tij rho hlo nws rab ntaj yuav muab Romeo tua. Romeo kuj muaj ib tug kwv tij nyob ze thiab, nws thiaj li rho hlo nws rab ntaj los tiv thaiv kiag tsis raug Romeo. Lub sij hawm ntawd Juliet tus nus kwv tij thiab Romeo ib tug kwv tij nkawd tab tom sib tua ntaj. Lub sij hawm ntawd Romeo tus kwv tij tsis keej tua ntaj heev, Ces Juliet tus nus kwv tij kuj muab Romeo tus kwv tij tua tuag lawm. Lub sij hawm ntawd Romeo chim heev li, nws npau taws heev li, ces nws thiaj li rho hlo rab ntaj los, ces nws kuj mus nrog Juliet tus nus kwv tij ntawd sim tua ntaj thiab. Romeo kuj keej tua ntaj heev. Lub sij hawm no Romeo thiaj li xuas nws rab ntaj tib nkaug mus rau Juliet tus nus kwv tij, kuj raug Juliet tus nus kwv tij rau ntawm lub hauv siab. Lub sij hawm ntawd rab ntaj nkag mus tob tob heev, ces kuj mus tua kiag Juliet tus nus kwv tij ntawd tuag nws lub cev qhau hlo rau hauv av lawm thiab. Lub sij hawm no ces ceev li ceev, sai li sai, es tos nws xwb, Romeo ib tug kwv tij cia li tag sim neej lawm. Tsis tas li ntawd, tos nws xwb, Romeo cia li muab Juliet tus nus kwv tij tua tuag lawm thiab. Ziag no, tus nus kwv tij no tau tag sim neej lawm. Romeo thiaj li tau ntshai heev, nws tsis paub xyov yuav ua li cas. Romeo thiaj li tau khiav tsiv. Ces nag hmo es yog hnub uas Romeo zoo siab tshaj plaws li, es nws nyuam qhuav yuav poj niam, es ua li cas tib ntsais muag xwb, es hnub no yuav yog hnub uas tsaus ntuj tshaj plaws nyob rau hauv Romeo lub neej li. Lub sij hawm uas Romeo muab Juliet tus nus kwv tij tua tuag lawm, ces neeg nroo ntws khiav coob heev los rau tom Juliet lawv lub tsev. Lawv los hais nroo ntws tias Romeo tau muab Juliet tus nus kwv tij tua tuag lawm. Lub sij hawm uas kuv hnov li ntawd mas kuv ib ce tshee nyo, kuv tsis paub xyov yuav ua li cas li. Kuv thiaj li khiav ceev ceev mus rau saum Juliet hoob txaj pw. Kuv thiaj li mus hais rau Juliet tias, hnov lawv hais tias Romeo muab koj tus nus kwv tij ntawd tua tuag lawm. Lub sij hawm uas kuv qhia Juliet tas li ntawd, Juliet lub plhu nphob tag, nws tsis paub xyov yuav ua li cas. Nws ntsia ntsoov kuv, nws nug kuv tias koj hais tiag los koj hais dag? Kuv hais rau Juliet tias kuv hais tiag tiag li os me ntxhais, tsis dag li nawb. Lub sij hawm ntawd Juliet cia li pib quaj. Juliet quaj vim hais tias Juliet tus nus kwv tij tau tag sim neej lawm. Tab sis Juliet los kuj quaj thiab vim hais tias tus uas tua Juliet tus nus kwv tij ntawd yog Juliet tus txiv thiab. Juliet kuj quaj quaj heev, kuv tsis paub ua li cas ces kuv kuj mus muab Juliet coj los puag. Kuv kuj hais kom nws tsis txhob quaj quaj. Kuv kuj hais rau Juliet hais tias, kuv hnov lawv hais tias thaum xub pib Romeo twb tsis pub koj tus nus kwv tij thiab tus txiv neej tod sib tua, tab sis nkawd sib tua, ces koj tus nus kwv tij kuj muab Romeo tus kwv tij tua tuag lawm. Yog li Romeo thiaj li tau muab koj tus nus kwv tij tua tuag thiab. Yog li Juliet kuj quaj quaj hov ntev loo li, nws mam li ntsiag. Lub sij hawm ntawd nws kuj nyob zov tos Romeo seb puas hnov Romeo xov, lossis seb puas hnov Romeo rov qab los rau ntawm nws chav pw. Tib hmo ntawd nyob rau yav tsaus ntuj, Romeo kuj tuaj rau ntawm Juliet. Nws kuj los nrog Juliet nyob ua ke nyob rau hmo ntawd. Tab sis nyob rau yav sawv ntxov, Romeo kuj sawv ntxov ntxov rov qab mus khiav nkaus lawm. Lub sij hawm thaum uas Romeo rov qab mus khiav nkaus lawm, kuv tus me ntxhais Juliet quaj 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 tsis taus li. Ua li puas tab kuv hais os, tsis yog Juliet quaj rau Romeo xwb, tab sis Juliet kuj quaj rau nws tus kwv tij uas tau tag sim neej lawm thiab. Sim neej no twb xav tias xeem Capulet thiab xeem Montague, ob lub xeem no sib ntxub sib ntxub los lawm pes tsawg tiam lawm. Ces tej zaum Romeo thiab Juliet nkawd txoj kev txij nkawm, nkawd txoj kev sib hlub, yuav los qawm tau ob lub xeem no kom muaj txoj kev sib hlub. Tab sis xyov cas hmoov tsis muaj li, es tseem muaj tej yam uas phem phem zoo li no tshwm sim lawm thiab. Juliet tseem quaj quaj Romeo heev, tseem nco nco Romeo heev. Tab sis lub sij hawm no Juliet txiv yeej tsis paub txog tias Juliet twb yuav Romeo lawm. Juliet txiv kuj los hais rau Juliet tias, Me ntxhais, kuv paub tias koj tus nus kwv tij ntawd nyuam qhuav tag sim neej, tab sis tshuav ib qho kuv tsis tau hais rau koj. Kuv twb nrog tus tub hluas Paris sib tham lawm. Nws los nws tos tsis tau koj ob lub xyoo tom ntej no. Kuv thiab koj niam wb los wb xav tias koj loj loj lawm thiab, wb yuav saib xyuas tsis tau koj mus rau ob lub xyoo tom ntej no. Ces tus tub hluas Paris thiab kuv wb twb hais sib haum lawm, peb hnub tom ntej no xwb, ces nws yuav tuaj ua tshoob, es koj niam wb txiav txim siab muab koj rau Paris lawm nawb. Es koj npaj es peb hnub tom ntej no, ces peb yuav ua koj rooj tshoob. Lub sij hawm uas Juliet hnov Juliet txiv los hais li no rau Juliet, ces ua rau Juliet haj yam quaj heev li. Nws quaj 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 tsis tau. Lub sij hawm no Juliet hais qhia tsis tau rau Juliet txiv tias Juliet twb yuav Romeo lawm, es nws yuav yuav tsis tau nws tus qhaib Paris. Juliet los nug kuv tias, Tais, kuv yuav ua li cas? Kuv yuav tsis tau ob tus txiv lub sij hawm no. Kuv hais rau Juliet tias, Romeo twb tsis nyob rau hauv lub nroog lawm, Romeo twb khiav tsiv lawm. Yog hais tias Romeo los rau hauv lub nroog, ces cov nom tswv yuav muab Romeo ntes coj mus rau txim, coj mus kaw qhov taub. Tsis tas li xwb, tej zaum los yuav muab Romeo tua thiab los tsis paub. Yog li twb tsis muaj neeg paub tias Romeo thiab Juliet nkawd sib yuav lawm, es kom Juliet cia li nyob twj ywm xwb. Peb hnub tom ntej no, kom Juliet cia li nyob twj ywm, es cia li lees txais yuav Paris xwb. Juliet tsis kam. Juliet hais tias, Tus txiv plig Lawrence twb muab Romeo wb sib yuav lawm, wb twb sib yuav tim ntsej tim muag nyob rau ntawm Yawm Saub lawm. Kuv yuav tsis tau ob tus txiv tib lub sij hawm. Kuv hais rau Juliet tias, Me ntxhais, koj puas nco qab tias Paris txheeb ze tus tub huab tais, nws caj ceg muaj meej mom siab dua Romeo caj ceg? Txawm kuv hais li no los Juliet quaj li quaj xwb vim tias Juliet nyiam thiab hlub Romeo heev. Kuv hais li los Juliet tsis mloog kuv hais, Juliet thiaj li mus cuag txiv plig Lawrence. Txiv plig Lawrence hais tias nws muaj tswv yim yuav pab tau Romeo thiab Juliet nkawd los nyob ua ke ua txij ua nkawm. Nkawd mam li khiav mus nyob rau lwm lub nroog uas tsis muaj neeg paub nkawd. Juliet nug txiv plig Lawrence tias yuav ua li cas. Txiv plig Lawrence hais rau Juliet tias, Kuv muaj ib co tshuaj tsaug zog rau koj. Hmo ua ntej hnub uas koj yuav mus yuav Paris, koj muab cov tshuaj ntawd coj los haus. Cov tshuaj no nyaum heev li. Lub sij hawm uas koj haus tas ces koj yuav tsaug zog heev, koj yuav tsaug zog tob tob heev thiab koj yuav ua pa me me xwb. Lub sij hawm uas koj ua pa me me xwb ces koj cov neeg yuav xav tias koj tuag lawm. Koj lub plawv tseem dhia tab sis dhia me me heev xwb, ces neeg tsis paub, neeg xav tias koj tuag lawm. Sij hawm uas koj tsev neeg muab koj lub cev coj mus cia rau hauv qhov chaw txias lawm, Romeo wb mam li tuaj muab koj lub cev, es Romeo neb mam li tsiv mus nyob rau lwm qhov. Juliet, koj txhob txhawj, kuv mam li hais kom neeg xa xov mus rau Romeo. Juliet los txog tsev, Ces nws txiv kuj hais dua ib zaj txawv rau Julia lawm thiab, nws txiv kuj hais rau nws tias Paris thiab Julia nkawd lub tshoob ces tsis yog peb hnub saum no tab sis muab hloov lawm. Tag kis xwb ces yog Julia thiab Paris nkawd lub tshoob lawm. Txiv plig twb muab qhov tshuaj tsaug zog rau Julia lawm. Txawm yog hais tias kuv tu Julia hlob los lub sij hawm no nws zais siab thiab nws kuj tsis coj los hais qhia rau kuv paub. Lub sij hawm uas Julia txiv hais rau Julia tias tag kis xwb ces nws yuav tsum yuav Paris lawm, Julia chim siab heev. Hmo ntawd Julia cia li muab cov tshuaj coj los haus lawm. Kuv los pom Julia nyob rau hauv nws chav hoob pw. Kuv ib ce ceeb tag tuag tas tsis muaj zog li lawm. Kuv mus xuas Juliet los nws ib ce txias zias. Kuv mloog nws lub plawv los tsis hnov lub plawv dhia. Kuv mus kov nws lub qhov ntswg los tsis hnov ua pa tuaj. Juliet tsis ua pa li lawm. Kuv ua tsis tau li cas, kuv kawg quaj lawm xwb. Kuv thiaj li khiav nrawm nroog mus qhia Juliet niam thiab txiv. Juliet niam thiab txiv kuj xa xov mus rau cov kws tshuaj kom cia li tuaj pab cawm Juliet. Tab sis cov kws tshuaj tuaj txog los tsis muaj leej twg pab tau Juliet ib qho dab tsi li. Hmo ntawd peb xav tias Juliet tag sim neej lawm, ua tsis tau li cas. Juliet niam thiab txiv kuj hais kom cov tub mab tub qhe los muab Juliet tu cev tu zam, muab niag nav khaub ncaws, es lawv yuav coj nws mus tso rau hauv chav txias txias. Tab sis lub sij hawm thaum uas tej xwm txheej zoo li no tshwm sim, txiv plig Lawrence twb hais kom lwm tus txiv plig lub npe hu ua txiv plig John pab xa xov mus rau Romeo tias Juliet yuav haus cov tshuaj tsaug zog, es kom Romeo los, es txiv plig Lawrence mam li coj Romeo mus muab Juliet. Txiv plig Lawrence tso tso siab tias txiv plig John twb mus hais qhia rau Romeo lawm, ces sai sai saum no Romeo yuav rov qab los txog rau lub nroog Verona. Tab sis qhov teeb meem yog lub sij hawm uas nyob rau ntawm Romeo thiab Juliet nkawd txoj kev sib hlub no, tab tom yog lub sij hawm uas cov neeg nyob rau sab Europe lawv mob plague. Qhov plague no ua rau tib neeg tuag coob coob heev. Zoo li no, cov tub ceev xwm lossis cov nom cov tswv nyob rau lub nroog Verona tsis pub txiv plig John mus tawm rooj deb nyob rau ntawm lub nroog Verona. Lawv ntshai tsam ib ntsis nws mus kis kab mob. Yog li txiv plig John kuj mus xa xov tsis tau rau Romeo. Tab sis Romeo los Romeo txawm mus kev deb lawm los Romeo nco nco Juliet, ces Romeo tseg tsis tau Juliet thiab. Ua li kuv twb hais dhau los lawm, Romeo tsev neeg los lawv yeej yog ib tsev neeg uas muaj txiag nplua nuj, muaj koob ntau npe, muaj meej mom thiab. Yog li Romeo kuj muaj ib tug tub mab tub qhe uas sib raug zoo heev nrog Romeo. Lub sij hawm uas peb lub nroog Verona nrov ncha lug hais tias Juliet tau tag sim neej lawm, Romeo tus tub mab tub qhe no nws kuj mus saib cas pom Juliet lub cev nyob rau tom lub tsev txias lawm tiag. Yog li no nws thiaj li kub siab maj nroog nyiag khiav tawm ntawm lub nroog Verona mus rau tom Romeo mus qhia rau Romeo hais tias Juliet tau tag sim neej lawm. Lub sij hawm thaum uas Romeo hnov tias Juliet tau tag sim neej lawm, Romeo thiaj li maj nroog rov qab los rau hauv lub nroog Verona. Nyob rau peb lub teb chaws, cov neeg uas muaj txiag nplua nuj, lawv muaj muaj nyiaj, ces lawv yuav tau tej lub toj ntxas uas loj loj heev. Lub sij hawm uas lawv tsev neeg lossis lawv cov txheeb ze tau tag sim neej, ces lawv coj lub cev coj mus faus cia rau hauv. Yog li lub sij hawm no Romeo rov qab los txog rau hauv peb lub nroog Verona lawm. Romeo kuj los nrhiav Juliet. Lub sij hawm uas Romeo mus txog rau tom Juliet lawv tsev neeg lub toj ntxas, Romeo kuj mus ntsib Paris nyob rau tod. Romeo chim siab heev vim hais tias twb yog tim Paris, nws pheej txhib Juliet txiv heev heev kom muab Juliet yuav nws, es Juliet txiv thiaj li tau quab Juliet kom yuav Paris. Yog li, tim Paris, Juliet tsis kam yuav, Juliet thiaj li noj tshuaj tuag lawm. Romeo pom Paris nyob rau tom Juliet lub toj ntxa, ces Romeo chim siab heev. Romeo thiaj li tau mus muab Paris tua tuag rau tom lub toj ntxa lawm thiab. Lub sij hawm uas nws muab Paris tua tuag tas, nws thiaj li nkag mus rau hauv Juliet lub toj ntxa. Nws mus txog rau hauv, nws thiaj li mus pom Juliet nyob rau hauv. Romeo kuj mus hu Juliet npaum li cas los Juliet tsis xeev rov qab los. Nws kov Juliet npaum li cas los Juliet yeej tsis ua pa, vim hais tias txiv plig John tsis tau qhia rau Romeo tias yog Juliet tsaug zog xwb. Romeo txawm xav tias Juliet tau tag sim neej lawm tiag tiag. Yog li, Romeo kuj tu siab heev thiab mob nws lub siab heev li. Romeo thiaj li tau muab cov tshuaj uas nws twb yeej npaj tseg lawm tias yog hais tias nws tuaj txog es Juliet tau tag sim neej lawm tiag tiag, ces nws yuav muab cov tshuaj ntawd haus kom nws tuag thiab. Yog li Romeo thiaj li muab cov tshuaj coj los haus, ces Romeo thiaj li los pw rau ntawm Juliet ib sab, nws los khawm Juliet. Ces Romeo txoj sia kuj tu pw nyob rau ntawm Juliet ib sab. Tab sis Juliet kuj pw tsaug zog txog lub sij hawm uas cov tshuaj yaj tas, ces Juliet kuj xeev rov qab los. Ua cas lub sij hawm nws tsim los, cas pom Romeo pw nyob rau ntawm nws ib sab. Nws kuj los hu Romeo lub npe, tab sis tsis hnov Romeo teb nws li. Lub sij hawm uas tsis hnov Romeo teb nws li, nws kuj txhawj xeeb thiab, nws thiaj li mus muab Romeo lub cev diaj. Diaj npaum cas los Romeo tsis xeev los. Nws mus mloog Romeo lub plawv dhia los tsis hnov lub plawv dhia. Nws tig saib ncig pij lees, ua cas pom ib hnab tshuaj me me nyob rau ntawm Romeo txhais tes. Nws thiaj li mus muab tsawv nkaus coj los. Nws muab coj los haus, ua cas tsis muaj tshuaj nyob rau hauv lawm, cov tshuaj tas lawm. Nws chim siab heev. Nws tig saib txhua qhov chaw uas nyob ze nws. Nws tig pom Romeo rab ntaj lossis yog rab riam me me, nws muab sia rau ntawm nws lub duav. Juliet thiaj li cev kiag nws txhais tes mus muab Romeo rab ntaj me me ntawd coj los nkaug kiag nws lub hauv siab. Lub sij hawm ntawd, Juliet txoj sia cia li tu kiag, nws lub cev qhau nthawv mus tsuam Romeo lub cev thiab. Tsis ntev tom qab Juliet tsev neeg, lawv kuj tuaj saib Juliet nyob rau tom lub toj ntxa. Lub sij hawm uas lawv nkag mus rau hauv lub qhov ntxa, lawv pom Juliet thiab Romeo nkawd ob leeg tau tag sim neej nyob rau hauv lub qhov ntxa. Vim hais tias lawv pom Romeo nyob rau hauv thiab, thiaj li muaj neeg xa xov mus rau Romeo tsev neeg hais tias Romeo tau tag sim neej lawm. Lub sij hawm uas Romeo niam hnov tias Romeo txoj sia tau tu lawm, nws niam uv tsis taus li, nws niam mob siab heev. Lub sij hawm ntawd, nws niam txoj sia cia li tu kiag tam sim ntawd thiab. Zoo li no, neeg nroo ntws uas yog xeem Capulet thiab neeg nroo ntws uas yog xeem Montague, sawv daws thiaj li mus coob coob heev rau tom Juliet niam thiab txiv lawv lub qhov ntxa. Sawv daws thiaj li mus pom Romeo thiab Juliet nkawd nyob rau hauv lub qhov ntxa. Lub sij hawm ntawd, cov thawj coj nyob rau ntawm xeem Capulet thiab cov thawj coj nyob rau ntawm xeem Montague, lawv tu siab heev, Lawv thiaj li tau los cem tseg tias tos ob tug me nyuam no txoj sia tau tu los yog tim peb cov laus nkaus xwb. Pog ua tseg yawg ua cia, lawv muab txoj kev sib ntxub, txoj kev tsis sib haum xeeb coj los coj, coj los qhia, es peb ob xeem neeg no thiaj li sib ntxub tag npaum li no. Ua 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 ua, es ob tug me nyuam no txoj sia tau tu kiag lawm. Txij hnub no mus peb ob lub xeem no cia li tseg kiag, muab lub siab qub pov tseg, muab txoj kev sib ntxub, muab txoj kev tsis sib haum xeeb muab cuam kiag rau nram kwj ha. Peb ob lub xeem no cia li tig los sib hlub. Yog li ib tsoom phooj ywg sawv daws, txij hnub uas Romeo thiab Juliet nkawd tau tag sim neej, ces xeem Capulet uas yog Juliet xeem thiab xeem Montague uas yog Romeo xeem, ob lub xeem no lawv kuj tso lawv tej tub tej ntxhais los sib yuav lawm. Ob lub xeem no kuj tig los sib hlub. Es ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws nrog rau tej tub tej ntxhais hluas sawv daws, yog tias nej tab tom nyob lub neej uas muaj kev sib ntxub, tsis muaj kev sib haum xeeb, ib yam nkaus li xeem Capulet thiab xeem Montague no, ces kuv thov nej muab tso tseg kiag. Nej yuav kuas muaj neeg tuag li Romeo thiab Juliet, es nej mam li tso tseg los cas? Cia li muab txoj kev sib hlub coj los coj nej lub neej. Ib tsoom phooj ywg sawv daws, zaj dab neeg hu ua Romeo thiab Juliet hais los xaus li no. Zaj dab neeg no yog ib zaj uas muaj koob ntau npe nyob thoob plaws lub ntiaj teb no. Lub sij hawm no yog tias tib neeg nug txog tias koj puas tau paub txog zaj dab neeg hu ua Romeo thiab Juliet, ces koj teb tau rau lawv tias koj paub txog kawg, koj twb hnov zaj dab neeg no los ntawm niam Tswv Neeb lawm. Thov koj pab muab zaj dab neeg no mus rau cov tub ntxhais hluas txhua leej thiab txhua tus, seb lawv thiaj li tau mloog thiab lawv thiaj li paub txog William Shakespeare. Ua tsaug uas koj tau los koom nrog kuv nyob rau ntawm Ntxwv Ham. Kuv piav dab neeg lossis lug nrug nyob rau hauv podcast, nyob rau hauv Facebook page, thiab nyob rau hauv YouTube tib si. Nyob rau hauv podcast ces koj cia li mloog xwb, tab sis nyob rau hauv Facebook page, yuav kom koj nrhiav tau kuv cov dab neeg yooj yim, thov koj pab mus like kuv qhov Facebook page hu ua Ntxwv Ham, seb lub sij hawm uas kuv muaj cov dab neeg tawm tshiab lossis kuv muaj cov video tshiab, koj thiaj li paub. Tsis tas li ntawd xwb, nyob rau hauv YouTube, thov koj pab mus subscribe nyob rau hauv kuv qhov Ntxwv Ham YouTube, es txhua lub sij hawm uas kuv muaj zaj dab neeg tawm tshiab lossis kuv muaj ib qho video tawm tshiab, koj thiaj li paub thiab. Ntawm no kuv yog Ntxwv Ham lossis Ntawv Yaj, niam Tswv Neeb Ham. Peb mam li rov qab sib ntsib dua, nyob zoo nej sawv daws.